indawo yangakubo ezihluleka nokuyibiza sikondela phakathi elonta bakithi hayi kodwa ke abathanda njani yena Sabona hayi kama kusabelo wapheleza bafowethu mina kodwa ngikhulele kawo mama laba phakazi mazozo khona kodwa mawuhlala sihlala eGoli lapho ngakithi bafowethu le ndawo angithi ngisho kakhulu ngoba ngithanda mangibheka ukuthi ke isifi yami ngayenza kuphi ngabona ukuthi ke kufanele ukuthi uqale yenze la emakhaya ngoba ngazalwa lapho nalapha endawo ngiyabonga bafowethu